Mandhâ orèng. Aman aku. Sudah bebas. Sudah sedia. Gedhong. Ya, kobâsan masuk. Ah, seger. Arèya orèng ta' pas. Sètan tako'an ka kèbân tèmbhâng bi' sè kobâsa. Padahal ko' ta' ngètek-ngètek. Sè kobâsa rojhât la tao. Adâ' iyâ orèng ta' pas. Yal-siyalan. Ta' aman, jâ'. Ngallè kodhu rè. Dimma lo bânyona, Lè'? Ma' pagghun kerrèng sabâ, ko'. Ta' ennè towa pasatèya. Beltan ko' la messen. Bârâmma sè namana rèya? Ko' karè materrep orèng sè namana satèya. Mon kerrèng bârâmma lo bânyona? Bânyona ko'. Dimma pèla? Cècèrè bungko rè. Molè polè rè ko'. Apa bârâ? Jhâ' bulân pasa. Masih ngènom. Duh, entar ko'. Masih ramon, masih. Oh, ya, kobâsa. Mantap, mantap. Kobâsa, kobâsa. Ah, ta' pasa rèya. Pasa, Koci. Pasa. Oh. Ah, ta' pasa rèya. Oh, bulân pasa roko' rèya. Ta' roko', Ci. Rèya. Apa rè? Rèken kampowan rèya. Iyâ. Mènta ghulâ sedia bânnya' rengngè', Ci. Oh, rengngè' mènta gudang garam, ma' buru. Ta' pasa, Bânjong. Pasa ghulâ, Ci. Ci, apa pasana ghulâ? Nè kerrèng bibir nè, nè kerrèng. Kerrèng-kerrèng lè'èr jiyâ. Ko' ghi' buru nganalè'è. Bâ'na roko' pas sambi ngènom. Yâ. Akowèk rèya. Arapa, bân? La sakè', Ji, ghulâ. Apa? Kè' cèthak ko', Ji. Yâ, alasan, bân. La ta' pasa, alasan kè' cèthak. Arapa, Jong? Ta' pasa, Jong? Bânnè sanèka, Ji. Arapa? Sampun ghulâ sanèka, Ji. Oh, lako berrâ' ghulâ kalakowan, Ji. Bâh. Lako apa ma' ta' kèra kala' ta' pasa, Jong? Lako sellèp ghulâ, lako nyonggul, Ji. Ta' kowat panas, Ji. Ngajhi kanca niyat, Jong. Orèng mon la niyat, kan pastè kowat. Mon polana ko' ta' rus-urus masalah ngajhi, yâ, Jong. Kobhurân bâng-èbâng, ko' bi' bâ'na kobhurân bâng-èbâng. Tapè kodhu apasa. Pasa bân ta' ibâdâ dâ' Allah. Iyâ, Ji. Pasa, Jong, yâ. Iyâ, Ji. Odi' rè ta' mursal. Iyâ, ter kowat ko', Ji. Pasa ko', Ji. Iyâ, ko' nampana lakona ko' pas, Ji. Iyâ, iyâ, sènga', sènga' ta' pasa bâ'na lèko polè. Iyâ, molè ko' la, Ji, yâ. Iyâ. Na'-kana' satèya. Bulân pasa, serrat bânnè bulân pasa. Sajân dâ' remma na'-kana' satèya. Apasa èyèndhingngaghi. Mè' ta' tako' pas èkobâsai. La. Ara adâna la. Marè la buka. Cècèr ènomna kacong. Ènom enjâ'. Rè. Sètan, yâ. Yâ, soro ènom. La sètan. Astagfirullahaladzim. La sètan. Ènom marè la ada. Dântè', Bang. Dâri ongghu ajhi ro kèr-pèkkèr. Lagghu ko' nampana ko'. Mon kowat apasa? Mon ta' kowat, dâ' remma polè. Wah. Ko' cècèr ro mènoman bi' roko' ro. Ajhi ro pèra' neggu' anu malolo, ro. Ma' pèra' neggu' aèng malolo, ajhi ro. Can apasa? Para' buka'an lu, coba, coba. Aèng dâ-ngadâ malolo. Sètan. Ah, andi' adzan. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Boh, Ji, ta' apasa bân, Ji? Boh, jhâreng la adzan, Jong. Ji, kol bârâmpa rè, Bun? Kol 5 ghi', Bro. Sapa sè adzan ghi', Bro? Engko' sè adzan, Ji. Bâdin, Bro.